Sí, Coronel. Nos tin dos hungador cu ta bayendo djaweps awo, nos ta bayendo Madre Patria pa competi den e Talento Week na Hulanda. Esaki ta un dies dia cu nan ta bay ta bezig. Nos ta cuminsa asina cu nos yega Hulanda djabièrnè, nan ta cuminsa atardi. Nos ta cuminsa cu e prome weekend na Tilburg, despues nos ta bay Utrecht y nos ta caba na Zwolle. Na cada ciudad boso ta hungando cuanto wega y cuanto mucha ta bayendo? Wel, di Aruba nos tin dos cu ta bayendo cu a wordo escogi personalmente door di Nederlandse Basketbalbond. Nos tin cuatro di Corsou cu ta bayendo y si mi no ta hera un di un di Sint Maarten a logra pa bay tambe. Cuanto wega nan lo hunga na cada ciudad? Wel, ban bisa nan ta bay ta ongeveer seis pa shete wega pa dia. Nan ta bay ta hungando y no solamente cu Hulanda pero nan tin nan tin competencia cu Duitsland tambe y nan tin België tambe cu tin teamnan cu ta bini pa hunga. E ta bay ta ongeveer dies dia intensivo mi mester pone. Nan ta bay ta den training cu e muchanan di Hulanda di e academie di Nederlandse Basketbalbond. Nan ta bay ta hungando tambe hunto cu nan tambe, dus contra nan tambe. Nan ta bay ta bezig cu three x three y five on five tambe na Hulanda. Nan dianan tambe ta bay tin dianan cu nos ta bay ta bishitando scolnan tambe pasobra una bes cu nan yega asina leu nan tin e chance tambe next to basketball nan por haya un scholarship tambe pa e academianan cu nan ta bay ta bishitando y abou tambe. Kon bin ku na idea pa ota pa bai partisipá den esaki? Wèl, e dos hungadornan ku ta bayendo pa representá Aruba, nan a dun'é, wèl, Denzel a dun'é aña pasá den e selekshon di ucho sinku na e Paradise Showdown na Sint Maarten. Zen, ku tambe ta bayendo, tambe ta esun ku a bai huntu ku e selekshon komo. Como un meeloper, bo por bisa, y nan a wordo acerca despues di e weganan di e competencia di na Sint Maarten, nan dos a wordo acerca pa e coachnan di NBB cu ta interesa den nan pa dun mee na e Talento Week cu ta bay tin djabièrnè. Pa e proximo aña lo por hiba mas mucha of mester wordo clasifica esaki? Nos ta spera cu nos por hiba mas mucha. Esaki ta full un proyecto di Nederlandse Basketbalbond. Nos como Aruba Basketbalbond nos esun cu ta bay trece e hungadornan pa nan. Mi ta spera cu depende con tur cos bay, pasobra esaki ta e prome aña cu nan tambe ta haciele, dus pa nos tambe ta un orguyo cu nos por dun'e cu e muchanan aki por dun'e. Nos ta spera cu tur cos por bay, e ta un exito rotundo cu asina tambe otro aña cu Dios kier nos por trece mas mucha y eventueel mucha muhernan tambe pa competi den e Talento Week aki.